Ҫирӗпленнӗ йӑлапа Шупашкарта пулӑҫсен фестивалӗ иртрӗ. Ҫулран-ҫул ҫак уява хутшӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Хальхинче те Атӑл хӗррине ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкар пулӑҫисен фестивальне хутшӑнакансем яланхиллех тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пӗрисем ахаль вӑлтасемпех ҫитнӗ, теприсем пулӑ тытмалли евӗрлӗ хатӗрсене илсе килнӗ. Хӑш-пӗр арҫын хӑйсен ҫемйине те пӗрле илнӗ. Алексей Ржавинӑн арӑмӗпе хӗрӗ те кӑҫал хаваспах пулӑҫсен фестивальне хутшӑнчӗҫ. Ҫанталӑк ытла сивӗ пулмасан та пӑр ҫинче ларнӑ чух тӑм илме пултарать. Анчах чӑн-чӑн пулӑҫсем ҫилпе сивӗрен хӑрамасӑр пулӑ лекессе чӑтӑмлӑн кӗтеҫҫӗ. Малтан мӗн ӑҫта тытма пӗлмелле, ӑҫта пулӑ нумайрах. Хӑш-пӗр ҫӗрте хӑй камӑн мӗнле снасти, мӗнле удочкӑпа тытма, хӑш ӑҫта мӗнле вырӑн, тарӑн вырӑнта. Тӗрлӗ урӑх снасти кирлӗ. Кашни пулӑҫӑн хӑйӗн вӑрттӑнлӑхӗ пур, ӑна, паллах, никам та уҫса парасшӑн мар. Акӑ пӗрисем вӑлтана вакка ярса шӑпӑрт лараҫҫӗ, теприсем нумай кӗтме юратманнипе пулӑ хӑвӑртрах лектӗр тесе асамлӑ сӑмахсене каласа пӑшӑлтатса лараҫҫӗ. Ҫак ӗҫре чӑтӑмлӑхпа пӗрлех ҫивӗч куҫлӑ пулмалла. Фестивальте пушшех те. Тата ӑнӑҫу кирлӗ паллах. Кунта тӗрлӗ номинацисемпе ҫӗнтерӳҫӗсем пулчӗҫ. Чи пысӑк пулла тытакан, Чи нумай тытакан тата ытти те. Унсӑр пуҫне Шупашкар пулӑҫисен фестивалӗнче тытнӑ пулӑран тӳрех пулӑ шӳрпи те пӗҫерме пуҫларӗҫ. Сӗтел ҫинче вара тӗрлӗрен пулӑран хатӗрленӗ акӑш-макӑш апат пӑсланчӗ. Вӗсене фестивальте кашниех юратса ҫирӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.